India Mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kijing akan ak bajor kelaki hapdeng ke Hamas ber ikan hun king atiar ibalele persha aki katok ane ke jaka kaleng ke Gaza. Kentop ya kajing dia kepala saki halor kajing penia pathar ke jaka patba kepala penmi ya kajing kuslai halor kajing shingan hadin kajing mi no jongka Israel naki benta jongka tan. Ki kubor jongki kam thombor kila sapriang keleng ling ba ki rensan social media hakaba ka we ka video ka ba ishor ke ka pen iya ki leno Hamas ki baka dorkmat berkatok ane na ki badeng ya ki jan te kli ka seng Hamas ki bala peniap ya prangut ki brio ki bala tap dorkmat haka we ka jaka madan hakanong ba Gaza. Kadba ki patba ki dang petkai katale se ka ba pen iya ki kampen trim baka Hamas kalale pen pentikna baka de ka kenhun ka baklan bor. Kanika kam thombor kelawan longru hadin ke jeng penbor jong Presiden Donald Trump ke US ya ke Hamas baka day pen pendemno ya ke tiar ya le. Kalat patai kubor kala pentik nai ke jaka balaring ya kate ke video kata ka dong Al Sabra ke badon hakatan sepngi jong kanong ba Gaza. Hendrai kampat la ban pentik na lai luit ba menno kate ke jingja kelajia. Hendrai kala ban long baka te ke jingja kelajia hadin baka jing sangye ya siat apring ke Israel ber ke Hamas kala trekam namar baki shipa Israel kidang trekam hakate ke jaka shua kata. Kajing sya penjulo jong ki ying kisam namar kathma ya ki bala yu i haka video kabapen i ba ya kate ke video la ring dangshen. Kibriu ki bala sya kem ba sya siat yap kumbala saki barok ki de ki shenrang ki bala san ki bala sya tan sya ke jaka madan haka bala te syadin ya ki kti jong ki. Don ki bala sya penlau shiteng ki jan kinap bat peniat jaka kijan. Layo iru ya ki riuking atiar ki ba bom batet ya ki katok ni ki koidi kadba ki dang pensyong da ulan hasua ban peniap ya ki. Ki riuking atiar layo i ba ki laya risa hadin ba ki ladap siat ya ki ni ki briu. Ka Al-Mesan Center for Human Rights ka badai ka seng Tremon singo baha ka Palestine kala batai ya kani ka jingja kum ka jing peniap dusman ni kinong song snong bat kala khot ro bentuk ket halor kani ka jingja bat bagi to ki badon kti kin sya pengat kaan.